Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Kardom donmarli, neli men Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Kardom, neli Biren Singh. Pini neli nanglitum aphan Karbi Anglong arat puchot kali si Karbi kedo-an, Karbi akhei aphan lapuson isi alam, lapuson kenangsot alam kachiniji aphan neli nangvanpilo. Lahelo jirpo atum, alamthe abangke lapuson. Karbi akhei atum along neli kachechardam, neli kethekdam along, kethekdam along ateng pulo tangte lapuson je kethe kere ariso ejang dopik. Seta penang ariso ejang atum abangke khei aphan kachesong, longri aphan kachesong pu along, laso kacherap kachetudunji pu along abangke penang asarpi asarbura atum abangke kekroidunde do mate kekhamkhedun thepikpik do. Seta labangso ariso ejang atum amatsi kijui pakthong kolo mate kapongjong lapen kaprek kaprek aksai along abangke kacherap chetu mate hadak kedundun abangke asarpi sarbura atum ta thang pudunde. Hor kijun pen apor kapedam, tas kapudun apor kapedam, laheihui along abang kacherap chetudun abang do-o setame haladak ke pudunde. Seta khei aphan kachesong mate longri aphan kachesong, lason son along abangke api apo atum abang ta kekhamkhedun dodo. Si lason neli abangphu abang piji, nanglitum kadokave aphan sami nangthan theko sami nangtum chiniji. Komat apharman si neli kaningjeji kangtung lapen ke nanglitum along kevanji kangtung. Nanglitum kadokave sitame neli nangthan thepin sitame chinipo tahailo mane. Non pini penap Karbi Anglong arlo rachari ahamphang along anong kachethangnei mate riso ejang atum alangliphan karjunei alam lapen ke kachini khak abangphu inut ariso political a-leaders along keklemdun alangli alamthe si neli ningjepon nangtunglo. Lake lalo neli political alam pule kapathedam kali. Neli kipudamji pu abangke lahelo, Karbi akhei Karbi hamphang aphan kachesongpi pulo tangte ka political party pu alam pupepin setame, hajat a-political party along le do seta halabangso a-leadership abang chepaduk un nangji lapen sacrifice un nangji pu aphansi neli pudam. Lasi lahelo, nanglitum kamatha ahoklo, neli kipudamji abangke lahelo, Angtong Ingti Kathar ta pu alangliphan mate Angtong Ingti. Alangli pele neli kachingkiji kali, neli kachingki abangke alangli asarpi, alangliphan amahang chopathekvek, cholanavek abangpi pensi neli chingkiji. Lahelo ni, alangli ke asarpi lo, nangli, kardom. Nangli men abangke? Men Moina Ronghangpi. Moina Ronghangpi. Alangliphan neli kehang alamthe abang lalo. Neli non hedam na pulo, je Karbi Anglong arlo lapuson ariso ejang atum do-o, kethe kere atum dopik setame, khei hamphang, mate longri longpat, ha KSA leng pule punoi. KSA atum along kedun anta, kekhamkhe lason ta dodo. Lasi, alangli aso, abangke non APHLC pu a-party along ke spokesperson lo, mate lamjai sarpo lo. Alangli kephu ave ave lo. Lasi alangli ning arlo alam si neli karju kangtung. Nanglitum ke kecheng ako ke lason mathathe ma? Matha-ik-e nelitum ke political paklemji pu ke matha-ik-e he. Aha. Nanglitum amang abangke pulo? Nelitum ke, mane lapu paporhepo, mane sakuri si paklempo pu ajat ik la he. Amat bang kosonson ne, ha, jirpo jirpi along pudunbom amatsi, non aphi bai son political nasi, politics nasi damjui lo. Damjui lo. Amatsi nelitum ta bang klemtangdet le pu amatsi, mane hamkhedun-ik-edel alam abangke. Non ke nelitum nangthekdun long anta lapuson, je ahut pen ahut ke nanglitum ning dukpikji, ahut pen ahut ke ning karong ta doji. Lasi kososo apor ahut si nanglitum ning duklo, kososo apor ahut si ning karonglo, lapen kopisi kamathatha? Kamatha abang lapu-ik lo he. Chula jal jang ahut ta asap kamatha ke do-ik lo he. Mane matha pusita nelitum ke, mane kachelangdam thek puta ave, mane chelangdam thekji mene kethek abangke jat si pusitame iso aphan chethek damlok pusi jinso duk mati. Ai, ai, ai. Amatsi bang rat si cherap chitu bang langdamlo jalo. Kecho ason anta bang si ponpilo. Mane nelitum ke la-an si nening arongdunlo he. Ai, ai, ai. Lapen jail along kelangdam ahut pini mate la aron kachedan along nanglitum kacherap chetudun kopilo do? Nelitum pen ne pudamlo pulote thangta ave, bang alangtum party angbong lo rat si bang jat ta langlo, pilo, ajat ason sita bang kenangji ason anta bang si, mane rat si cherap chetuilo. Alangli election apathudunlo. Pathulo. Labangso election kapathudun ahut, kachepate pathudun ahut nanglitum dak masi boha kedo nangkoklo, methang hem masi. Methang hem. Lasi ladak rat atum kevang kara pachetu. Ko-an do monit atum? Monit ke bang ke bang ik-olo he, bang kecho la sang dorde, han dorde ta bang nangthon, bang van ako la ketun kedang puno rong isi asor ta bang nangcheram kedunlo ako alangtum la homosti asor amat ta bang nangklemdun iklo. Chethan the ta un-e, Karbi Anglong a-politics along ke tangka kapathe, maha pathe lason dopik. Tangte alangli laso kapathudun ahut abang ke koposon nanglitum thekdunlong? Ahut pen ke arideng hiki ta ave ahut ta dodunlo. Mane neli ta chinginsodun o he. Man tumi ke nanghang ai he soso he di. Mane nepei nepo ke aning nangdok unde pu asapso kematha ke do-ik mati. Acha, acha, ha, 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 ha. Amatsi man tumi ke nanghang ai he po. Mane matha o aso ke neli ta chini he. Laso so matha olo pu abang ke. Acha, acha. Lasi ta neli ta pu. Hala kaprek hala abongso aphansi nanglong do ma pu son hangpo. Amat hala abong abangsi mane ave pen sitame cheherek dunpo jalo. Non ke nanglitum pen ke alangliphan kamathadun koson, la politics along peklemvet mate ako vangthu ra sakori klemte pu ta matha ma kolobeng? Mane pangcheng dotangdetlo apot. Mane paklemdunvet nang pusi neli pen matha-iklo he. Oi, oi, oi. Neli matha puponlo je Karbi Anglong along penang an abangphu atum ke kethe kere ariso atum, ariso ejang atum do-o. Seta hala KSA atum ta khei aphansi keklempi. Lapen political party tin setame khei aphansi keklempi si kadokave ta kachepupu. APHLC atum koson ma khei aphan keklempi pu kachepu, ASDC atum ta lasonsi chepu, lapen akaprek kaprek political party atum ta lasonsi kachethan than kachepupu. Lasi ke-ongdung Karbi Anglong along kachechardam ahem keplang plang atum mate la kacharli haino dakji tangho pura KSA along ta kekham khedun tangho, APHLC along kedun kham khedun tangho. Seta Angtong Ingti Kathar abang ke aphi chelangle pin pen non hadaksi klemdundetlo. Di, lasi nanglitum pen kemet nangli pulo, nelitum ke kham khe pangve peklemvet nanglo pulo he. Lason lasi ke-ongdung api apu atum aphan nanglitum nanglihin me pilo pachini kangtungji ke? Neli abang thekthedetlo jo, kosonlo pulang ke honte. Mane kadokave ta, kadokave asarpi sarbura atum ta mane khei aphan longri aphan ke mane pachirap pachidodun paklemdun te me ma pu alamsi neli matha-iklo he. Kalang. Te bang kamatha koson ne neli ta pudun thekthedetlo. Tamane isi abang ke lalo, je la kachesong longdunrek nangji pu abang kalilo he. Di, seta sakori le klem seta klemlo, jate la ta isi khei pen chesonglo. Seta ajehak abangphu atum abang ke sakori ta klem longdundelang. Lapen pura KSA tangho pu APHLC tangho ba kaprek kaprek asong lo hamphang som he di, keklem longlo abang ke kham khedunji. Seta hala hor kejun, kejui pathong kulu along, mate kapongjong along abang ke asarpi sarbura atum langdun nangji titi. Jo, laso alam le. Laso apotsi neli nangliphan abang karjulo. Je jongsi kejui pathong kulu juchot, mate kapongjong chot pulotangte lapen akeme abang ke khei aphan hajar party along le punon setame khei aphan kecherapdunsi keme ma? Oh, neli kipuji abang lasi melo pu abang iklo he. Hor jun chot kopine nane juitap rong pen te la khei along cherapdun rong abangsi keme ma pu abangsi neli pu iklo he. La Ingti sangho Angtong Ingti komantu aningkan pensi mane la politics along kevang cheng laso ahut nanglitum pen koson son kachingki than do? Nangchingki susu ke nelitum aphan e. Chingki ke? Chingki ke. Konat school kedun pensi alangli ke kepass? Kedun cheng ke Don Bosco iklo he. Don Bosco, Kheroni? Kheroni Don Bosco iklo he. Dak pen matric pass iklo, high secondary ke B Borua ke ni Guwahati. Guwahati. Hadak pensi? Pass lo. Pass lo. Si high secondary ladak pen pass lo ako, BA angdeng abang ke degree abang ke Tezpur College ne pini neli ta lapu-an abang ke matha dun bang. Hadak do-ik koklo. Arta, bang konat ne. Arta non an ke ko-an plengpo ne? Ningkan 30. Ningkan 30 lo di? Plengpo. Plengpo. Pleng lang non abang ke. Acha, acha. Pleng chet lang. Laso angbong si neli lako nangpudun pa arta abang ningkan 30 lo. Anuttin api apo do same si kamatha dodo. Neso nong ke thetanglo, cheyar tanglo, amatsi imunpi van asonte pu laso along nanglitum koson kamatha do? Neli ke bang oso kamatha van ma la-an cholo. Ya. Van non ma vanvek nangpo pu bang ta mathathelang. Mathathelang di. Tamane aning kehang dodo anuttin di. Kali ma kalang? Kalang. De non ke neso thetanglo, so-arlo pulotangte komantu si achor doji ma, sopinso pulotangte komantu si lata achor chevanji ma, di? Kalang. Laso kamatha dodo mati. Kalang. Non ke alangli ke kabuchi sonsi ta arta pinaklo ningkan 30 pleng nanglo. Lasi laso kamatha along nanglitum pini alangliphan a-ingit pi ma je nangpu nang ta nangchor chevan melo lason? Neli pupe pilang. Pupe pilang di. Nanglitum kamatha kopilo? Alangli aning kehang ason plengple tik abang ke, mate alangli aning kehang ateng le peklem nang? Lasonsi neli matha-iklo he. Ke oso kopi ma kamatha. Alang plengple tik ne chor chevanve pusita aning kehanglo pu abangsi neli ke matha-iklo. Acha, nangli pensi neli chingkibomlo seta. Nangli chor abang sitame alangliphan kekhamkhe pini koson do ma? Hem. Neli hem ke ini sita lason paklemdun nangne jatji, eson ke klem longle puke pila. An alang dak vanglo pulotangte kedo ni ko-an bak do hem? Ini ahut pen ejo thom, joni ahut pen ejo nangdokok lasonsi dodo. Nangli ke asarpi lo penak pusi, Angtong Ingti Kathar alangli aning kehang nei nanglitum aphan nangkachethan than pini do ma? Neli ne ke sonsi klemji pai, sonsi damji pai, koson? Lason e than-ik e. Than-ik e. Lapen ke kecho kejun ahormu sitame hem nanglitum si ketun piji kedang piji pusi alangli kecho kejun aning kehang. Oh, la kecho kejun aning kehang abang ke okso duk pen la pilo ho, lupong kepasu-ik e. Aning dok-ik e labang ke. Okso duk pen lupong kepasu di. Nangli ke non mobile ta, non ta vanglote lason tun thavai bubu. La he. Acha, nangli ke mobile langbom bom te ke di. La mobile alongsi nangli sopo aphan ke chetheklong longpo ke. Kalang di, ilo. Konatsi program kedam, kedam ma, konatsi kopi alam ningje dam ma. Di, lason ke nangli mobile along chetheklong longpo di. Lapen alangli kesung apho, mate alangliphan kasorsa sitame. Nangli alangliphan kasorsa si thekdun longlok pulotangte, mate alangliphan kapesung theklong lok pote, koso ahutsi nangli kopi kamatha tha? Mane nangli la jail jangchok ahut ason ke son mathadunde ma, non jail pen nangjoktang tanglo pulote peklem longlelo. Neli ke lason abang matha thuthedetlo. Mane pa-an sose si paklem thupo pu abangsi matha thuronglo. Pa-an sose paklem thupo. Anke arnisi abang ke mo alang kopima kamatha abang ke chun nangpo. Laso alam iklo. Lason thakthak si neli nangli pen ako kachingki chethan abang ke do-olang. Seta inghutso apharman ilitum dak ington-ik sinang. Inghutso phila puthot chingki thunang. Di. Birta keme, birta keme, Durga Puja bumper offer, Sheetal Electronics, Bokolia, near bus stand. Nanglitum ladak TV, fridge, inverter, washing machine heihui long-ikji. O lapen Durga Puja bumper offer, nanglitum 24 inch LED TV 5190 pen long-ik. Lapen lason thakthak si 32 inch smart Android TV 8600, 43 lapen 50 inch smart LED TV 13,990 lapen 24,990. Lapen lason thakthak si 150 battery plus Luminous inverter 14,990 pen long-ikji. Lasi humri-iknon, contact number 9365032872 lapen 8638198316 lapen 8812053818. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Inghotso nelitum chingtonkok pen aphi, kachingki chingtonkok pen aphi chevang thulo. Lasi neli chingki thuphit lonang. Neli non nangkarju abang ke lapulo, nanglitum osomar bang ko-an? Bangkethom. Bangkethom. Hala, alangli abang ke, angtong abang ke? Aklengsi lo. Aklengsi. Arlososo adakvam. Kopinsoso akibi. Akibi. Dei. An, non ke nangli mata chetheklonglo je, mobile along pine kadokave pulotangte, hala Angtong Ingti jongsi lam ningjelo pulotangte, like kepidun do, like kepidun pu ke nangli chinipo ke non pine abang ke diber phlep kete ya the. Ke like kepidun abang ongpikpik, nangli ta like kepidun dun ma? Neli ke mobile ta avedet. Mobile ta avedet. Mantene ke hem asor mobile pen langdunli. Dei? Lang ke langdundun lo. Adu kaprek nangthan than ma je pini ke Angtong haladak si meeting do, hadak si meeting do. Than. Than iklo. Mantene ke CM ante chesorsa pikpik. Dei? Oh. La CM ante chesorsa pikpik. Chesorsa. Lasi laso nangli pilo ma kepudun ke ai. Lapu an ke klemripo pu pudundun ma mate. Ining arlo ke mathadun lo, pisi soso lam ningje ran ma. Buke ining arlo ke mathadun iklo. Bang pine tong videt pone pine puta mathadundun lo he. Ama, te, pulo political atum ke pusi je sorsa bompo puta mathadun lo he. Ya, ya, ya. Politics atum ke pini mepo penap haino po lapu je sorsa bompo dei. Laso si matha nangkok lo he. Laso si mathadun rong tilo. Mane, kematha je pasung un-edetlo pupo he dei. Laso si mathadun rong tilo he. Non ke nangli Angtong Ingti aphan ke, laso si mathadetlo mane neli ke rat aphan hodai koklo. Oh, lapulo neli, nelitum than pusita bang si ya, nangthan thurong bo mati neliphan ke. Ai, ai. Masi rat atum ko-an ma kanghon kajinso la-an cholo neli ke. Hemvang pen alangli kopi pusi politics along cherapdun nangkok, sakuri klemkledet pen politics along cherap nangkok alamthe nanglitum nangthan than ma? Nelitum arju ta arju ik-e, bang nangthan ma ta nangthan ik-e. Lapusi klembom ada klem, channel le. Lapusi klemdunbomlo, dambomlo, jat iklo. An, ladak ke alangli, Sixth Schedule aphuthak si, bisi akele ke alangli ardi pidunlo, ningjedunlo. Lapen la Sixth Schedule aphuthak, kaningjedun along J.I. Kathar aphan si kadokave ta pulo je alangli pensi charlilo mate alangli pensi training ke-enlo. Dei? Si J.I. Kathar alanglitum hem kevanglo ma? Tem lapu kevang pame, pu bang kevang ik-e la. Pine lapu nangvor perai peru ke nangvor ik-e. Nane pen vang ma nangvor perai peru. Oh. Lapu kevang, dak nangmangson kevang, pu kevang, vang ik-e pin la. Acha, acha. Non ante la, election kechepatedundetlo, laso election remdet pen ahut ma nanglitum kopilo matha? Je ai pathudunbinlo mate choklo pathudunlo melo mo aphi ke mesenpo, laso kopilo matha nangli? Lapulo ihut si ke ai, ma remdet le therak ta memelo puta matha iklo he. Ai, ai. Dolo lahai ke, kerem ta dopo kehai ta dopo puta ako ihut si mathathupo. Remdet pen aphi nanglitum aning nangkapathe abang kadokave rat atum mate jirpo jirpi lapen akeme nangkamatha atum komat ne vang? Yo. Pulo. Non remdet la ini ke pa-oi re nangne puson ini ke pathe atum ta do iklo he. Mo inisi le inisi ke. Hala pu neli camera. Haiji. Laso party ta inisi le inisi ke hai puson ini ke pathe atum ta dolo he. Alangli ke dak Kopili along si ahem lo seta Kopili chi-obo pensi Hamren si thurdunlo. Kalang. Mongol Sing Timung. Inut ingtang kring, a-EM, mate ningkan ko-an ningkan krepho, alangli ke hadak kikhi longtanglo, kachari longtanglo. Halabangso abangphu along si alangli ke kachedongdaidun. Kalang. Dei? Lapen ko-an a-vote pensi kerem alangli ning do ma? Ko-an e neli ta ning abang e do-edetlo pon ho. Pharo pho ne ko-an e ikbo. Acha, acha, acha. Ko-an pensi remdun iklo. Ta, ta, nangli ning dolo tangte. Ana non kevangjilang arni, alangli ke Sixth Schedule aphansi chedan pulo, Sixth Schedule pulo tangte Karbi akhei aphan pulo dei. Tangte labangso kachedan along katikuk katemang adu along ke, la jirpo jirpi kachingki kachethan abang kachetonte pini dokok tahai nangli. Latum kadokave klem rapet aphan nangli pilo pachinidun nike? Mane klem rapet dam rapet atum an ke isivet si do nangpo, mane asap sap sup sup lapu kacharvo kachingche ke hem si pini kasu harlong le kachardeng apot le lahai ke dopo pu alam si neli ma pudunpo he. Mane lahai ke asap sap sap sup sup ke mane charju un nangpo. Mane nang lapuson nang labenson pura mane chekak phun abang ke heno ik dak mati di. Kalang. Masi lahai abang ke mane chidiya nangpo pu abang si neli ma pudunpo pu jarik lo he. Alangli risomar, non ta risomar vet lang. Kacharli ingsek sitame kijui along pipi si aning kehang, kopi kapathu si aning kehang hang aling. Hala cricket kepathu aning hang ego aphrang ke. Acha. Cricket pathu. Ama akur sa mane apo adam si hedi. Mane ene ke aning dokde sita mane bang aning kehang lo pu masi apo bang to. Eno to. Chiklo jon ni ne jon thom ne pa-enlo mo. Oh, cricket pathu. Akur ta pilang. Pilang. Acha, acha. Iya, masi. Monit atum mate hang areng along ketok prek ya masi la cricket pathu along pen. Konat ne pen konat ne bang jima politics along lo chok. Politics along lo chok lo. Non abang ke politics along abang si abisi nangtum chethek sulong lo. Chethek sulong lo. Acha, alangli aso ko ahut pen non an jongsi neli nangliphan arjulo pulo tangte, alangliphan nanglitum ning dunojin mate ning karongklang lason apor apor nangtum pini ning do ma? Ning karong, ning ke-oi kam ke pulo neli nangthan thekthedetlo. Nangtum ning kedo ason? Avedetlo. Avedetlo. Alangli mane la arta isi, isi arta do dangli neli kadokave atum ta isi arta, arta kechokche pusi pu nangkokpo di. Halaso arta kechokche along alangli. Kopine kechokche? Chokche mane lahai lo la kapathu ba aning hang-o masi hedi. Ai, ai. Oh. Ajo ta vangder chet titi ahut ta dolo he. Mane neli abang ke. Nangli hala camera along lang itha. Ho. Ipo si susu vangder arere ma la ho. Puta ining matha dundun lo he. Ahut pen ke ridunpo. Son. Hor pini kadokave jun ma alangli? Hor abang ke neling tumang nutong junje chone mane ha bang along ta jundun sa jirpi jirpo atum ta lake hor jun lason laben pu abang ke than abang ave. Nangpu-an ta nangthan ik-e la, lason hor kejun pini kecho pu abang ke nangpu-an ta nangthan ik-e la. Te chodet pute non ta kethan abang do-ikji bo. Non pini arni ke ke-ongdung risomar okorjang atum mate ove kimi atum ke Angtong Engti alamthe pulote choton phrong titi do. Di, karju aphan he. Alangli APHLC along klem punon mate hajat punon he. Seta inut a-leader. Inut mesen kachepaduk un a-leader pu pensi monit atum kehok pensi choton phrong titi do. Lasi arnisi ke alangli labangso asai keklem kechunji aphan nanglitum arnam along kopipi mane kamatha? Lapulo, nelitum mane arnam aphan ahai hangpi bomlo he mane soso bang pa-an rapdet pa-an kachitu kacherap pen kosonsi pachunpi thekji ma. Mane pachunvek thekji ma la soso pu abang ke nelining arlo ke kaita matha ikverlo he. Mane aphrang ko-an ne ke-unji ke-un-e abang neli ta pu thekthedetlo. To. Lalo neli nangli pen kachingki lamthe abang ke dei puthot kejut ahut sitame kadokave arat aphan ta puji pini Angtong Engti ahem si neli vanglo lapen ke alangli pai mate alang sarpi si neli chingki chethanlo. Laso kachingki chethan nangkok alamthe abang ke neli puthot rat aphan kapeklar thuji ning hang abang ke lahelo. Neli a-party pu alam ke jongdamde sitame a-leaders. Hajat a-party along le do sitame leaders atum mesen nangji, kachepaduk un nangji, lapen ke klardak alamthe abang ningje ponthek nangji. Laso apotsi neli pini dak vanglo, lapen ke Karbi Anglong ke along kethe kere riso ejang atum dopiklo, asarpi sarbura atum ta mesen mesen dolo seta. Halabangso sarpi sarbura atum amethang asomar aphan khei kachesong pu along abang ke ketoidun ing-arpik lapen ke hamphang atum along pacherap chetodun pata ing-arpik. Khei abang kachesong-i pulo tangte komarlo. Karbi Anglong a-political leaders atum, a-political party atum, Hamphang asong, KSA pu ason, lahai hui atum along pensi khei aphan ke hajat puron setame chesongpipo, longri longpat aphan ta chesongpipo. Seta pini arni KSA atum along pachelangdun ta kapang-ar ta do lapen ke konatne konatne KSA atum aphan ning kachethethe lone mate party atum aphan ning chethethe lone, laso alam abang ke dokok titi. Seta laso apor ahut masi hala haihui osomar aphan kijui pathong kulu along, kapongjong along mate hor kejun along abang ke thothuplot atovar lason asarpi sarpo atum ta dodo. Lasi laso kadokave aphan alanglitum alamthe Angtong Engti alamthe pen neli rat along van pen inut asarpi abang pulo je neli so aphan ke rat aphan si hodai korlo, alang kopima khei aphan rat aphan longri aphan keklem pithek alangli lamlo lapen ke alangli ke keso ke-un-e mate kesung kepho anta rat atum pensi cherap chetu longbom pusi alangli ningthe ponlo. Lasi laso alamthe abang kachini aphansi neli dak vanglo, chingki chethanlo. Pini itum kachingki alamthe abang ke ladak si ington-iklo. Kardom.